Сценикон змӕлд, аив дзырды уроктӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг ахуыртӕ. Беслӕны сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады центры бындурыл байгом кинонывы скъола «Алания уд-ы филиал. Цӕмӕ равзӕрстой филиалы бынатӕн Беслӕны горӕт ӕмӕ цӕуыл ахуыр кӕндзысты сфӕлдыстадон ӕрмадзы сывӕллӕтты, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уымӕ ма бакӕсӕм. Беслӕны сывӕллӕтты техникон сфӕлдыстады центры бындурыл байгом фыццаг филиал. Сывӕллӕтты киноскъола «Алания уд-ы» педагогтӕ ахуыр кӕндзысты фӕсивӕды. Чи сӕ, уыдонӕн сӕ фылдӕр хъӕддыхӕй зонынц, фидӕны актертӕ кӕй суыдзысты, уый. Ам базондзысты ныхасы хъӕд раст ӕвӕрын ӕмӕ сценӕйыл архайын. Мы не просто так выбрали это место. Дело в том, что Ацы скъоламӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй фӕндыд цӕуын, уый хорз ӕмбӕрстам. Уӕд рахастам ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй байгом кӕнӕм филиал. Курдиаттӕн сӕ фылдӕр Беслӕнӕй кӕй ӕрбацыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ байгом кодтам уым. Нырма уал фыццаг филиал у, фӕлӕ фӕнд кӕнӕм фӕстӕдӕр нӕ филиал байгом кӕнын Мӕздӕджы дӕр. Цӕгат Кавказы ахӕм киноскъола у иунӕг. Ахуыр дзы кӕндзысты 40 сывӕллоны, фондз азӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Адих сӕ кодтой ӕртӕ къордыл. Сабитӕн фыццаг бон сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Сӕрмагонд программӕйыл нымад у авторон кинонывтӕм ӕркаст. Ахӕм хуызы ӕрыгон актертӕ ахуыр кӕндзысты кинонывыл лӕмбынӕгдӕр хъуыды кӕнын. Алы сывӕллон дӕр у ӕгӕрон курдиаты хицау. Скъолайы ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Я хочу учиться в разных сферах. Фӕнды мӕ алыхуызон къабӕзты мӕхи фӕлварын, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Кӕд мын рауайа, уӕд фидӕны уыдзынӕн сценарист. Сфӕлдыстадон куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, архайдзӕнӕн, цӕмӕй мын уыцы хъуыддаджы исты бантыса. Мӕн фӕнды бирӕ кинотӕ ахъазын, стӕй бирӕ рольтӕ сисын. Ӕмӕ мӕ фӕстӕ иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзой. Ерыс куыд у фӕуарзын, афтӕ. Ӕз ӕрбацӕн ацы скъоламӕ, мӕн фӕнды суын актрисӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кинотӕ. Филиал байгом кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодта парти Иугонд Уӕрӕсе регионалон хайад. Йӕ уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм проект сывӕллӕтты рӕзтӕн стыр ахъаз у. Сабитӕ ахуыр кӕндзысты къуыри ӕртӕ хатты. Сывӕллӕттӕ сценӕмӕ куы рахизынц, уӕд сӕм фӕзыны ӕгӕрон тых. Уым сӕ хъару ӕмӕ тыхтӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ сӕ курдиат раргом кӕнынц. Уыимӕ ма сын ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц. Пелиты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.